kinika, are you satisfied? Just yes, no. No, I'm not. Acha, finally, ENPO khan ita participate na kuribo this upcoming Lok Sabha election. Short te ki message dibo apni? Tahan ki kuri ase, thik ase. Aro etu poila ba kurile bhal lagise. Etu, kile mane tahan la aspirations kun bon kuribo paribo? And who are you and me to stop them from seeking their aspiration? Moi khan, the rest of the Nagas, in fact, tahan ke support kuribo lage to. Tahan bi ekta aspiration ase to as a people na. To as an, tahan bi tahan la life to bhal hobo mon jai, development anibo mon jai, thakibo lage, tahan bi bhabna ase. Aru tahan bi tahan la Eastern Nagaland to rest of Kohima and Dimapur nishina thakibo mon jai ase to. To kile moi khan tahan ke finger point kuri ase? Moi khan Naga manu khan etu, moi Naga manu khan appeal kura to, especially iphane so-called advanced Nagas and the rest of the tribes, ENPO khan ke, tahan karne prarthana bi kuribi, juk bi dibi, support dibi na. Moi khan tahan ke criticize kuribo nalage. Aro tahan la aspiration fulfill hoise koile tu moi khan sob khushi la kam ase. We are brothers and we will continue to remain brothers. Hoile bi tate moi tahan ke kobo mon ja tu ENPO leaders khan ke, this time apni khan etu boycott kuri ase na, tahan boycott kuri ase. Etu boycott tu boycott nokobo, abstaining from the election process. Jodi tahan etu fail hoise koile tu ENPO tu manu aro trust nokuribo de. Manu trust nokuribo. Aro moi khan eku nohoi. Hoile Naga manu in general, apni khan ke support nokura ho jabo, aro apni khan dream bi unfulfill ho jabo de. Etu karne apni khan ki kuri ase, thik ase, last tak jabi koina etu hi kobo mon jai ase. Acha, finally,